apo? Aku nak daftar kuliah, Yah. Oh, takuan pulo nak kuliah-kuliah. Carilah nang kayo sano, ajak kawin. Sudah-sudah pulo nak kuliah-kuliah. Kamu tu banyak kuliah-kuliah tadi. Ini nah, anak aku, An. Nak sibuk-sibuk kuliah ni, An. Emang kau kuliah nak ngambil jurusan apo? Aku nak kuliah jurusan bidan. Oh, nak jadi bidan, eh? Nah, kau buka be di sini. STIKes Muhammadiyah Palembang memiliki program studi yang terakreditasi A, prestasi hingga ke China, Vietnam, Thailand, Taiwan, dan Australia. Memiliki tujuh program studi dan laboratorium terlengkap se-Sumsel. Juga kamu bisa dapetin kesempatan beasiswa dan bantuan belajar. Dan buat 100 pendaftar pertama, gratis biaya pendaftaran. Oh, iya, iya. Tapi ngomong-ngomong, At, apo gawe kau dari tadi di sini, At? Dari tadi apo dio? Lah semalaman aku di bawah ini, Bang. Apo gawe? Kerja ego aku ni, Bang. Gawe ngadep joget semalam, Bang. Oh, kau bejoget semalam, dak ngajak aku. Oh, gawe?